שטייט אין באר מים חיים אויף די פסוק ויזח לו השמש אז ס'איז דא א אינטערעסאנטע דיוק אין דעם פסוק, די פסוק זאגט אז ווען איז יעקב אבינו אויסגעהיילט געווארן? יעקב אבינו האט דאך באקומען דעם קלאפ פון דעם שרו של עשיו, און ס'שטייט אז ער האט באקומען א רפואה פון דעם שמש, ויזרח לו השמש, און ס'האט אים אויסגעהיילט, נישט געווען, עס איז געווען והוציא לאה על ירכו, אבער ער האט באקומען א רפואה, עס איז געווען ווייסט ווען, כאשר עבר את פנואל, ווען ער איז דורכגעגאנגען דעם פלאץ, דעמאלטס איז זרחה לו השמש. פרעגט דער באר מים חיים, פארוואס איז דאס וויכטיג צו וויסן פונקטליך וואו ער איז דורכגעגאנגען? ויזרח לו השמש, און ער איז אויסגעהיילט געווארן. ס'איז נישט מצוי אין די פסוקים אזא זאך, אז ער איז דורכגעגאנגען דעם און דעם שטעטעלע, דעמאלטס איז דאס געשען. אמנם תדע, זאגט דער באר מים חיים, שאין הקדוש ברוך הוא עושה דבר עם האדם כי אם כמעשהו. מידה כנגד מידה. זייער זייער א שטארקע א שטארקע אויסדרוק. נישטא נאך. אלעס איז מידה כנגד מידה, הכל בכל. וואס מער א מענטש ארבעט קען ער זען מער און מער ווי ס'קומט זיך אים, אמאל א מחשבה, אמאל א דיבור, אמאל א מעשה. אבער אין הקדוש ברוך הוא עושה דבר עם האדם כי אם כמעשהו. זאגט אויף דעם דער באר מים חיים, און דער חובת הלבבות ברענגט במידת הצדיקים, אז ס'איז דא צוויי בחינות, איינער וואס זיי זענען מכיר בטובת הקדוש ברוך הוא, און זיי דאנקען די רבונו של עולם זייער זייער שטארק אויף די טובות אויף די ברכות, אבער ס'איז דא א צווייטע סארט בחינה, מי שאין ליבו שלם עם השם, איז אפילו ווען ער זעט די טובה וואס דער רבונו של עולם טוט מיט אים, מכל מקום, אם רואה בחבירו יותר טובה מה שהקדוש ברוך הוא מיטיב עמו, ירע לבבו על זה, וידמה לו, און ס'דוכט זיך אים שהקדוש ברוך הוא כביכול שולל מאיתו זה אשר יחסר לו מטובת רעהו. אויב ער זעט אז דער חבר האט מער, שפירט ער אז ער איז בא'עוול'ט געווארן. ער שפירט אז דער אייבערשטער האט אים צוגענומען עפעס. וואס האט דער אייבערשטער צוגענומען? וואס הייסט צוגענומען? קען דאך האבן בעסערס. פארוואס האט דער אייבערשטער מיר נישט געגעבן יענע זאך? איז אויב אזוי כאפט אים זייער שווער און ער שפירט ורעה היתה לו. זאגט ער אמת'ע ערליכע אידן וואס זיי ווייסן באמת שאין מגיע להם כלום מהקדוש ברוך הוא, איז נישט דא דער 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 רעיון, ס'איז נישט דא בכלל ביי זיי דער ווייטאג. ס'איז זייער א טיפע זאך וואס דער באר מים חיים זאגט, מיר כאפן אליינס נישט וויפיל דאס איז, אז א מענטש זיין טובה וואס ער באקומט רעכנט ער לפי וואס וואס די מצב, זיינע חברים, זיינע ברידערס, זיינע שוואגערס, זיין סביבה, לפי דעם רעכנט ער צו ער האט טובה צו ער האט נישט טובה. און דער חובת הלבבות איז מציין אז דער זאך איז, מען כאפט נישט ווי טיף ס'איז אינעווייניג אין דעם קאפ פון די מענטשן. איינער האט מיר אמאל געזאגט אזא מין בחינה, האט אים געזאגט לגבי לגבי ס'איז געווען א א קבוצה פון מענטשן וואס האבן געהאט קינדער וואס די אייבערשטער איז א ספעציעלע מתנה פון קינדער, געווען נישט געזונטע קינדער אויף אלע סארטן אופנים, האט אים געזאגט אזוי, אז שטעל זיך פאר אז ס'וואלט געווען אויסגעשטעלט די סדר, יעדע משפחה האט באקומט איינס, אזוי גייט די סדר, די אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז יעדע משפחה באקומט איין קינד, וואס איז אנדערש, אנדערש ווי די סדר, סדר העולם. נישט געווען די חלק הבושה, ס'וואלט נישט געווען די חלק פון טראכטן אהין און אהער מיט אלע זאכן, ס'וואלט געווען אזוי גייט עס אלעמאל. איז היות אז די אייבערשטער האט נישט געמאכט אזוי, איז די מענטש האלט אין איין טראכטן אים ביחס צו אנדערע, פארוואס און פארווען און פארוואס פונקט מיר און פארוואס דאס א סימן, ער איז מורא'דיג מורא'דיג פארווייטיגט און ער שפירט נישט אז דער רבונו של עולם האט מיטיב געווען מיט אים. די זעלבע זאך איז דא לגבי געלט זאכן, א מענטש לגבי ווען ס'קומט צו עניינים פון ממון, איז ווי ווייסט ער צו ער האט צו ער האט נישט? ער כאפט א בליק אויף די סביבה, און לפי הענין שפירט ער אז ער איז נישט מורא'דיג מצליח. נישט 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 איינמאל געהערט פון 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 א אינגערמאן דאס אויף אזא מין שפראך. ער האט ברוך השם, ער ענדיגט דעם חודש שיינערהייט, ער מאכט שוין חתונה, נישט נישט קיין חובות, אוועקגעלייגט, האט אוועקגעלייגט געלט אויך. אבער זייער פארביטערט, מורא'דיג פארביטערט, זיינע חברים מאכן גרויס געלט, ס'איז א יעדע צווייטע פון פון זיין כיתה, ס'איז מ'רעדט וועגן ערנסטע זאכן, און ער ווייסט שוין וואס, אזעלכע פעטש כאפט ער, אז ער ווייסט נישט וואו ער לייגט אריין, ער האט אפילו נישט דערלייגט געלט, ער האט נישט כאילו ער האט משקיע געווען, ער מאכט ער מאכט נישט קיין געלט, ס'איז סתם ער דרייט זיך מיט די פאר וואס ער האט דארטן די ביסל די. ס'איז א הרגש, אפשר מיר שמייכלען ווייל אפשר א חלק פון די ציבור דא איז נישט זיך נישט שפירט נישט זיין פונקטליכע כאב, אבער יעדער איינער במידה מסוימת לגבי איין חלק פון זיין לעבן, ער כאפט א בליק ארום און ארום. איז ער משווה, און לפי די השוואה איז ער דן צו די אייבערשטער איז מיטיב מיט אים אדער נישט. אויב ער, כ'מיין, אויב ס'איז יותר מחלקו, דעמאלטס, דעמאלטס שפירט ער די הטבה, אבער אויב נישט, שפירט ער נישט. זאגט דער באר מים חיים אזוי, יעקב אבינו האט געהאט א געוואלדיגע חסדים פון די רבונו של עולם, אז די מלאך האט אים געזוכט צו צו שלעכטס טון, ס'איז נישט קיין בא'טעמ'טע מענטש, ווי זאגט מען, נישט מענטש, ס'איז א מלאך, אבער ווי זאגט מען, אין א טונקעלע געסעלע ביינאכט וואלסט נישט געוואלט אנטרעפן דעם שרו של עשיו, ס'איז נישט קיין בא'טעמ'טע מעשה, און למעשה איז ער ניצול געווארן, אבער נגע בכף ירכו ויצילהו על ירכו, ס'האט אים געשאדט. האט יעקב אבינו וואלט געקענט איינפאלן, און ס'האט טאקע דורכגעלאפן אין זיין מח, ער האט געוואוסט פון דעם, אז אברהם אבינו, זיין זיידע, הצילו הקדוש ברוך הוא מאור כשדים, איינס, צווייטנס מד' מלכים, שלם בכל איבריו. איז אויב אזוי, איז א ווייטאג, פארוואס ביי מיר דארף זיין צילהו על ירכו נאך די גאנצע נס, נאך די גאנצע מעשה, עס דארף זיין צילהו על ירכו און נישט קענט ארויס גיין ריינערהייט, ס'איז געבליבן א סימן. ס'איז זייער א פארווייטיגטע זאך ווען דער מענטש גייט עס דורך, דער מענטש איז נישט צוגעגרייט, מען זאל דאס וויסן, מען מוז לערנען דער באר מים חיים גוט, ווייל א מענטש איז נישט צוגעגרייט ווען יענע נסיון דא, אמאל איז דא א רפואה'דיגע זאך, און ס'איז געבליבן א רושם, ברוך השם, ברוך השם, ס'איז געווארן בסדר, אבער ס'איז געבליבן א רושם, דער דאקטער האט געזאגט פון היינט און ווייטער כך וכך, אמאל א רושם חיצוני, אמאל א רושם פנימי, אמאל ביידע, ס'איז געבליבן א רושם, און מילא ווען ס'איז נישט דא קיין אנדערע מענטשן און קיין אנדערע מצבים, נאך איין זאך, אבער מ'איז דאס משווה, און דאקטוירים האבן געזאגט, זעסט יענער, יענער ברוך השם איז גארנישט געבליבן, יענער גארנישט געבליבן, ביי אים איז יא געבליבן. ביי אים איז יא געשען. יעקב אבינו האט זיך געטראפן אין דעם מצב. זאגט די באר מים חיים, אבער דאך, לא עלה חס ושלום על ליבו דבר לומר כי רעה עשו לכביכול, אז דער אייבערשטער האט נישט מיטיב געווען שלא הצילו גם מכף ירכו כמו לזקנו, אזוי ווי זיין זיידע, רק אדרבה, ער האט געזונגען און משבח געווען און מפאר געווען למלך הכבוד שהצילו בחיים חיותו על כל פנים, וואס הייסט ותנצל נפשי, ברוך השם שהציל נפשי על כל פנים מרדת שחת, כ'בין אזוי צופרידן, כ'האב נישט געקוקט אויף יענעם חלק, ס'נישט דא, דער אייבערשטער האט מיר געראטעוועט, ס'איז מורא'דיג ס'איז געוואלדיג, אויף דעם זאגט די באר מים חיים אז די שמש האט זורח געווען, רשי ברענגט שוין דארטן ויזרח לו לצרכו לרפאות את צלעתו, דאס הייסט אז דער אייבערשטער האט אים ספעציעל פאר אים ארויסגענומען דעם שמש אז ס'זאל אים אויסהיילן, און הגם אז פאר די גאנצע וועלט האט דער שמש געהאט איין תכלית, אבער פאר אים איז די זריחת השמש געווען מיוחד, דאס איז ויזרח לו השמש, הלא לכל העולם זרחה, אבער דאס אז דער שמש זאל פאר דיר אויסהיילן, פאר דעם איז געווען א מיוחד'דיגע זאך פאר יעקב אבינו. פירט אויס דער באר מים חיים וואס איז פשט אין דעם פסוק, אז ווען ער האט געשפירט דער אייבערשטער גיט זיך אפ מיט מיר, און דער אייבערשטער מאכט די שמש פאר מיר, אלץ דער אייבערשטער גיט מיר די גרעסטע הטבה וואס איז שייך, צילהו על ירכו האט א חשבון, א חשבון מיט תמכין דאורייתא, מיט די די פארוואס ס'איז געווען אויף אזא סארט אופן, וואו די פגם, די פגם פון נצח, די פגם פון הוד, חנוכה, טוט זיך, פארוואס ס'האט געדארפט זיין אויף אזא סארט אופן, שאול המלך, ס'האט א משמעות די צילהו על ירכו פון יעקב אויף ביז משיח'ס טאג, קלאר ווי די טאג, ווי די אלע מקובלים ברענגען, פון די פארוואס ס'האט געדארפט זיין אזוי, פארוואס ס'איז געווען צילהו על ירכו. זאגט די באר מים חיים, די פסוק וויל דיר מציין זיין אזוי. פארוואס הייסט די נאמען פניאל? די תורה זאגט פארוואס. ווייל יעקב אבינו האט געזאגט, וואס הייסט, ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי אלקים פנים אל פנים ותנצל נפשי. כ'האב זוכה געווען התגלות אלוקות, כ'האב זוכה געווען ותנצל נפשי. דו ווייסט ווען ער האט געזאגט די גאנצע זאך? ווען ער איז געווען צילהו על ירכו, ווען ער האט געהאט דעם ביסל, ער האט געהינקעט אזוי, ווען ער האט געטאנצן אזוי, דעמאלס האט ער געזאגט, איז ויזרח לו השמש וויל די תורה דיר זאגן, ס'איז אויסגעשיינט די זון פאר אים, ער האט געזונגען און געדאנקט די רבונו של עולם, כאשר ראה את פניאל, דארטן ביי יענער פלאץ האט ער געזאגט אז די אייבערשטער האט מיר געזען פנים, איך האב זוכה געווען צו פנים אל פנים ותנצל נפשי. ס'איז א, ס'איז א עבודה פאר אונז, עס איז א מענטש טוט אים נאך וויי, די חלק מיט יענעם חלק, פארוואס איז נישט געווען א שלימות'דיגע זאך ביזן סוף, איז א גרויסע עבודה אז דער מענטש אפילו ווען ס'פאלט אים יא איין יענער חלק, זאל ער נוצן די קאפ צו א גאנצע צייט מסיח דעת זיין פון דער חלק וואס ס'פעלט אים, וואס ס'טוט אים וויי, ווייל ער איז אויף די מדריגה, מיר זענען אויף די מדריגה, ס'טוט א מענטש וויי, ער זאל יעצט מסיח דעת זיין פון יענע חלק, און זיך מתבונן זיין אויף די אנדערע חלק, ער איז זיך מתבונן, ער זינגט אויף דעם, ער דאנקט אויף דעם, ער דערציילט יענעם חלק. וואס מער מען באארבעט די אנדערע חלק, און מען באארבעט נישט דעם חלק, מען רעדט נישט אסאך מאל איז דא, ספעציעל אין שטוב אזוי אסאך מאל איז דא אזעלכע סארט בחינות, מען קאכט איבער דעם, אבער ס'איז אביסל מיט א ווי זאגט מען, ס'איז מיט א ביטערע טעם, ס'איז אהין ס'איז אהער, אסאך מאל דאס איז א שידוך וואס מען דארף מאכן, און מען דארף מוותר זיין, דאס איז דאס איז די מציאות, מען דארף מוותר זיין אויף אויף דאס, און ס'קומט ארויף, ס'גיבט אזא שווים, א שווים ארויף דעם חלק. א מענטש ווייסט נישט די חשבונות, און א מענטש ווייסט אז אדרבה ואדרבה, למשל אז מ'רעדט די נושא פון א שידוך, ס'איז זייער זייער ניכר, אסאך אסאך מאל זעט מען עס בחוש, אז דער רבונו של עולם האט געדארפט מאכן דעם חיסרון כדי צו קענען מאכן דעם שידוך זאל געשען, ווייל דאס איז די פאסיגע שידוך. עס וועט דאך נישט ווערן, יענער וועט דאך נישט מסכים זיין, איז מאכט מען אזא אזא צולע על ירכו פון פון דא, איז יעצט מוז מען שוין מאכן דעם שידוך ווייל דער שידוך האט געמוזט זיין. מען איז נישט, מען זאל נישט זיין פארווייטיגט פארוואס ס'איז געווען, ווייל דאס איז געווען די איינציגסטע וועג צו קענען אנקומען אז מען זאל מאכן דעם, דאס איז געווען די מהלך אנצוקומען צו דעם, ביי אלע זאכן איז אזוי, ביי די אלע זאכן, ווייל די צולע על ירכו פון יעקב איז אויך געווען שלימות, ס'איז געווען שלימות אז ס'איז געווען אויף אזא סארט אופן, ס'איז דא, ס'איז דא א מהלך פון עבודה ווי אזוי מען דארף מתקן זיין די פגם, חנוכה זענען מיר למשל עוסק אין מתקן זיין דעם דעם צולע על ירכו, די פגם במידת ההוד, מיר ארבעטן אויף דעם, מיר טאנצן און מיר זינגען פאר די רבונו של עולם דא אין די חשכות פון גלות, און מיר ארבעטן יעצט צו פאררעכטן יענעם יענעם פגם וואס איז געווארן, אבער עס האט געדארפט אזוי זיין, ס'בלייבט נישט איבער קיין רושם פון א פון א ניתוח. ס'בלייבט נישט איבער קיין רושם פון א פרשה וואס איז געווען, מענטש, א בחור איז דורכגעגאנגען א פרשה און ער האט געדארפט שפעטער גיין צו א מומחה און מ'האלט עס בסודי סודות פון פון אלע סארטן זאכן, אבער ס'איז געבליבן א רושם. ס'בלייבט נישט איבער א רושם סתם. ס'איז אזוי איז די שלימות פון דעם זאך, די אזוי האט דער רבונו של עולם געוואלט אז ס'זאל אויף אזא מין אופן זיין, מען דארף אסאך מאל נוצן דעם מהלך פון היסח הדעת אויף יענעם חלק, פונקט אזוי איז די שלימות, מען דאנקט אויף אלע אנדערע זאכן, ס'העלפט, אבער כך הוא דרך הצדיקים, און די תורה לערנט אונז אויס אז א מענטש זאל אזוי טראכטן, אסאך מאל איז די די מפשפש במעשיו קען אמאל קען אמאל שטערן אבער ס'איז נישט קיין סתירה. ס'איז נישט קיין סתירה, די די ווייל די אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז ס'זאל זיין אויף אזא סארט אופן, בנוסף צו די שלימות וואס די צולע על ירכו ברענגט, ווייל אזוי דארף זיין, האט די צולע על ירכו געברענגט נאך א גרעסערע שלימות אויך, אז ס'האט אויך געברענגט אויף שפעטער א א פשפוש במעשים וואס ער קען העלפן פאר די מענטשן. א מענטש דארף געדענקען אז ס'איז נישט קיין סתירה די צוויי זאכן אפילו אויב איך וואלט, נישט אויב איך וואלט, יעצט איז דאס דער מצב, איז דאס די שלימות, ובנוסף לזה נאכדעם קען ער אסאך מאל טראכטן וואס נאך קען ער זיך לערנען פון דעם אז איך זאל קענען שטייגן מער און מער, אבער זיי טארן נישט צונעמען פון די הודאה א 100%, נישט א 90 פראצענטיג די הודאה, דער חידוש פון די באר מים חיים איז, א מענטש זאל קענען געבן א הונדערט פראצענטיגע הודאה אויף א 90 פראצענטיגע מצב, אזוי אזוי דארף מען זיך צוגעוואוינען צו טון. נישט טראכטן איך גיב הודאה ביחס, איך וועל האבן בעצם 100%, וועל איך געבן 100% הודאה. ניין, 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 דאס איז די גאנצע יסוד. פאר מיר איז דאס די שלימות, דאס וואס ארום יענער מיט דער מיט די אנדערע האבן מער, ער האט באקומען א בעסערע זאך, ער האט געצאלט ווייניגער, אלעמאל ווען מ'איז דאס משווה, ווי איז געווען ביי דיר, סוף כל סוף א מענטש האט שוין באקומען עפעס א דירה'לע, עפעס א מעשה, עפעס א זאך, ווי זאגט מען, כאפט ער נאך אזא מין פאטש אין פנים אז יענער האט עס באקומען פאר ביליגער. לאז, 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 ס'איז נישט, ס'איז א הונדערט פראצענטיגע הודאה, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט חס ושלום מיינען האט א שייכות איין זאך וואס טוט זיך ביי יענעם. השם נאווה נפשי השמיע נא ברכו את השם לי תמיד בפי והשם גדלי לה' איתי רוממו שמו יגדל שמו שמו יגדל גדלי לה' איתי רוממו שמו יגדל גדלי לה' איתי רוממו שמו יגדל שמו שמו יגדל. Amen.